Los na, tus loj no kuj laib khub no yom, tus nyuj zoo nkauj thiab uas kub zoo no laib khub na. Yuav tso nrau nrog phooj ywg Nom Yeej tus txho na. Neb npe hu cas no? Kuam Lauj yom. No phooj ywg Kuam Lauj tus na. Tus no kuv yuav sab Xeev Khuam los tus no kuj txawj kub tas zog thiab, saib tej nrau li cas. Ob tug no nrau los zoo sab xwb xwb no ob tug no. Saib saib yuav nrau li cas. Ces nyuj loj no nyob phab no ces saib nrau kiag phab nyuj loj no. Phooj ywg Nom Yeej tus kuj cav los kiag no, yog tus no kuj yog ib tug nrau paub kub tas zog thiab na. Ob tug no nyuj loj, ob tug no nrau lawm zoo sab xwb xwb li no ob tug no. Ib tug tuav tus pag pem. Koj twb nqa yog? Pag muab laij os. Tso plhuav, tso plhuav, tso plhuav peb, tso plhuav kiag. Tso kiag, tso kiag. Ob tug nrau zoo saib xwb no ob tug no. Tso plhuav koj tus. Ub si. Rau xwb ob tug no. Nrau zoo saib xwb ob tug no. Siab txias tiag tiag. Nrau kiag los nplees pleb kuj ntag. Raug kiag kuj ntag. Zoo saib tag tag ob tug no. Raug kiag teg na, raug txhob teg. Nplees pes plaws xwb ntag. Nplees pes plaws xwb no. Saib cas los saib, nyuj loj nrau txaus ntshai npaum no. Nplees pes plaws xwb, nrau zoo saib tag zog ob tug no, tsis yooj yim kiag lawm. Nyuj loj ces nrau zoo saib npaum no lawm. Tseem pom qhov kwv ob tug no. Ob tug no nyuj loj ob tug no. Ob tug no ces sib phim tiag tiag li ob tug no. Nplees pes plaws xwb, nrau nplees pes plaws xwb. Ob tug no ces nplees pes plaws. Raug kiag dawb teg ntag, raug kiag txhob teg me me aiv lawm ntag. Tsis ua cas mas. Nplees pes plaws raug kiag teg thiab ntag. Tsis yooj yim kiag ob tug lej kub xab phov xwb ob tug no. Tseem nrau nplees plaws kiag ib teg thiab ntag. Thaum ua kub xwb. Xav mas saib tso. Ces nws puas nrau, yog tsis nrau mas kiag os. Yog li ces tuav kub. Nkawd ib tug los nqe sab tom no. Los thaiv, los thaiv, los thaiv, muab ib pas nqe sab tom no. Yuav li, yuav li, ob tug no caum xwb no, ob tug no rau qhov nrau ua si me ntsis me ntsis xwb ces xob nyuj xwb na. Xob nyuj xwb ob tug no, xob nyuj xwb ob tug no, nrau zoo tas zog na. Nrau nqe me ntsis me ntsis xwb tsis ua cas, me aiv xwb tsis ua cas. Tab tom ua rau ob tug no nrau ces huam xwb na. Ob tug no ces yeej nrau ib yam nkaus kiag ob tug no.